Épître à Monsieur Sainte-Beuve ou Conversation. Ouais, mon cœur s'en souvient de cette heure tranquille qu'à l'ombre d'un tilleul, loin des toits de la ville, nous passons ensemble au jardin des Chartreux. Je vois encore d'ici le tronc large et noué, et les mots qu'à ses pieds de mon bâton d'érable, en t'écoutant rêver, je traçais sur le sable. Nous parlâmes du cœur comme de vieux amis, au foyer l'un de l'autre, à la campagne, ennemis, heureux, après 10 ans, du soir qui les rassemble, à table, sans témoin, s'entretiennent ensemble, tandis que le flambeau par les heures rongées s'use pour éclairer l'entretien prolongé, et qu'un vin goutte à goutte épuisé dans le verre rougit encore le fond de la coupe sincère. J'avais pourtant noté d'un doigt réprobateur tes vers trop tôt ravis à l'amour de l'auteur, tes vers où l'hyperbole, effort de la faiblesse, enflait d'un sens forcé le vide ou la mollesse. Tes vers, fruits imparfaits d'un arbre trop hâté, qui les laisse tomber au souffle de l'été, mais à qui sa racine étendue et profonde, et ce ciel amoureux qui lui prodigue l'onde, assure, pour orner ses rameaux paternels, une sève plus forte et des jours éternels. Ces vers, en vain frappés d'un terrible anathème, mon cœur plus indulgent les excuse et les aime. Sous ces maîtres rompus qui boitent en marchant, sous ces fausses couleurs au contraste tranchant, sous ce vernis trop vif qui fatigue la vue, sous cette vérité trop rampante ou trop nue, on y sent ce qu'alors l'homme demande en vain, ce foyer créateur où couve un feu divin, feu dont les passions alimentent la flamme, chaleur que l'âme exhale et communique à l'âme. Devant le sentiment, le goût est désarmé, et mon cœur ne retient que ce qui l'a charmé. Comme au sein d'une nuit où ton regard expire, si quelque feu lointain sur un mont vient à luire, l'œil, volant de lui-même à la vive clarté, franchit sans y toucher des champs d'obscurité, et, s'attachant dans l'ombre au seul point qui rayonne, oublie, en l'admirant, la nuit qui l'environne. Et tu veux aujourd'hui, couvrant mon cœur au tien, je renoue en ces vers notre intime entretien. Tu demandes de moi les haltes de ma vie, le compte de mes jours, je les oublie. Comme le voyageur, quand il a dénoué sa ceinture de cuir et qu'il a secoué ses souliers poudreux, la boue et la poussière, redoutant de porter un regard en arrière, dédaigne de compter tous les pas qu'il a faits pour arriver enfin à son foyer de paix. Ainsi dans mon esprit ma route est effacée. Je n'en rappelle rien à ma triste pensée que la source où j'ai bu dans le creux de ma main, l'arbre qui répandit l'ombre sur mon chemin, la fleur que sur ses bords ma main avait choisie, afin d'en respirer jusqu'au soir l'ambroisie, qui, dès le matin, cédant la chaleur, se pencha languissante et mourut sur mon cœur. Et de ma vie obscure, hélas, qu'aurais-je à dire? Elle fut ce qu'elle est pour tous ceux qui respirent. Un rêve du matin qui commence éclatant par de divins amours dans un palais flottant, se poursuit dans le ciel et finit sur la terre par du pain et des pleurs sur un lit de misère. Ami, voilà la vie universelle, hélas, et la mienne, et pourtant je ne l'accuse pas. Juste envers le destin dont la coupe est diverse, je le bénis du miel que dans la mienne il verse. D'autres n'ont que l'absinthe, et moi, grâce au Seigneur, j'ai ce que leur misère appelle le bonheur. Un toit large et brillant sur un champ plein de gerbes, des prés où l'aquilon fait ondoyer mes herbes, des bois dont le murmure et l'ombre sont à moi, des troupeaux mugissants qui pèsent sous ma loi, une femme, un enfant, trésor dont je m'enivre, l'une par qui l'on vit, l'autre qui fait revivre. Un foyer où jamais l'indigent est conduit, n'entre sans déposer son bâton pour la nuit,
où l'hospitalité, la main ouverte et pleine, peut donner sans peser le pain de la semaine, ou verser à l'ami qui visite mon toit un vin qui réjouit la lèvre qui le boit. Que dirais-je de plus? La douce solitude, le jour semblable au jour lié par l'habitude, une harpe, humble écho d'espérance et de foi, qui chante au dehors quand mon cœur chante en moi. Le repos, la prière, un cœur exempt d'alarme, et la paix du Seigneur, joyeuse dans les larmes. Un seul de tous ces dons, qui ne serait jaloux? Mais combien manque-t-il à qui les reçut tous? De quelque jeu divin que Dieu nous la remplisse, tout au lot de la vie a le goût du calice. La joie a son ennui, le plaisir sa langueur. L'erreur du malheureux, c'est de croire au bonheur. Que sert de jeter l'ancre et de dire à sa barque: arrêtons-nous, voilà le port que je te marque. Tu dormiras ici comme une île des mers, que ne peut soulever l'effort des flots amers. Tandis que nous parlons, une vague éternelle s'enfle sous le navire et l'emporte avec elle. Sur les mers de ce monde, il n'est jamais de port, et un naufrage seul nous jette sur le bord. Jeune encore, j'ai sondé ces ténèbres profondes. La vie est un degré de l'échelle des mondes que nous devons franchir pour arriver ailleurs. Souvent, les pieds meurtris, le front blanc de sueur, comme un homme essoufflé qui monte un sentier rude, se repose un moment, vaincu de lassitude, sur cette marche même, hélas, qu'il faut franchir, ou pour reprendre haleine ou pour se rafraîchir. On s'arrête, on s'assied, on voit passer la foule, qui sur les 3 degrés se coudoie et se foule. On reconnaît de l'œil et du cœur ses amis, les uns par le courage et l'espoir affermi, montant d'un pas léger que rien ne peut suspendre, les autres chancelants et prêts à redescendre. C'est parmi ces derniers que mon œil te trouva. Tu tombais et criais: le Seigneur te sauva. Je repris ton élan vers la céleste porte. Honneur en soit rendu, non à cette voix morte, mais au Dieu qui donne à la vie à mes accents, qui met le trait sur l'arc et la flamme à l'encens, fait un écho vivant de nos lèvres muettes, et dans nos cœurs fêlés verse ses eaux parfaites. Ton cœur était l'or pur caché dans le filon, qui n'attend pour briller que l'heure et le rayon. La perle au fond des mers, sous les cailles captives, qu'un pêcheur dans ses rêves amène sur la rive. L'or ne doit point de grâce aux sondes du mineur, ni la perle au filet, mais tous deux au Seigneur, dont le regard divin scrute la terre et l'onde, il dirige lui seul le filet ou la sonde. Ainsi la vérité t'attendait à son jour, et sa voix dans ta voix va parler à son tour. Ouais, c'est un froid mépris répondre à notre lyre, d'une autre vérité se nommer un délire, d'une autre âge enivré des seuls soins d'ici-bas, sourire en nous disant: je ne vous connais pas. Semblable devant l'homme à ses hardis prophètes, que la dérision convie à ses fêtes, et qui, sur leur tyran lançant l'esprit divin, gravait 3 mots obscurs sur les murs du festin. Répétons-lui toujours que l'univers est vide, que la vie est un flot que chasse un vent rapide, et qui doit nous porter à l'immortalité, ou se fondre en écume, en bruit, en vanité. Que tout but ici-bas est trompeur ou fragile, tout espoir abusé, tout mouvement stérile, que les rêves de l'homme et ses ambitions, la sagesse, les arts, le bras des nations, les efforts réunis des siècles et du monde ne peuvent retarder la mort d'une seconde, faire avancer le jour d'une heure dans les airs, ou rebrousser le vent et l'écume des mers. Que l'homme n'a reçu du seul Maître suprême, de puissance et d'empire ici que sur lui-même, et qu'en dépit du siècle il n'a dans ce bas lieu qu'une œuvre, la vertu, qu'une espérance, Dieu. Ce sort est assez beau pour un peu de poussière,
Il devrait consoler même un fils de lumière, de ne pouvoir changer les sentiers radieux de ces astres lointains, poussière aussi des cieux. Et puis est-ce alors celui que notre langue adore, comme un souffle vivant anime un bois sonore, prêtant l'âme et la vie à nos pieux concerts, de son souffle incréé diviniser nos vers morts et formés de syllabes muettes, si Dieu ne retentit dans la voix des poètes. Leur donner ce qu'il a, puissance et vérité, et ce que l'homme entend par l'immortalité, c'est-à-dire un écho qui dure une seconde sur cet atome obscur que nous nommons un monde, semblable, hélas, à peine au retentissement, que le soir sous les bois se prolonge un moment, quand, le pâtre brisant son chalumeau sonore, du son qu'il n'entend plus, l'air ému vibre encore. Et même de ce prix ne soyons point jaloux, chantons pour soulager ce qui gémit en nous, quand la source à la mer a versé son eau pure, qu'importe si l'abîme étouffe son murmure, qu'importe si les vents dispersent sur les mers les cris qu'a jeté l'aigle en traversant les airs, quand l'oiseau s'élevant des rochers du rivage plane dans le rayon au-dessus du nuage, qu'il n'entend plus la vague et qu'il voit sous ses yeux ces abîmes d'azur qui sont pour nous les cieux.